Эфирда ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паха юр-вар тата атӑ-пушмак туянма ҫӑмӑлрах пулӗ. Паянтан хӑш-пӗр тавар сутмалли йӗркере улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Ӗҫлеттерме ҫын кирлӗ мар. Чӑваш Енри инженерсем хальхи йышши электричество подстанцийӗ туса кӑларнӑ. Ҫурла уйӑхӗччен пур яла ӑпӑр-тапӑр контейнерӗсемпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫӳп-ҫап реформи мӗнле пурнӑҫланнине прокуратура асӑрхасах тӑрать. Студент пурнӑҫӗ яланлӑха асра юлӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренӳре, спортра тата обществӑлла ӗҫре хастар пулнӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ. Паянтан пирӗн ҫӗршывра хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫланма тытӑнаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тата ҫур ҫул иртсен саккунсенче улшӑнусем вӑя кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри пурне те пырса тивет. Малашне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемшӗн ытларах тӳлемелле пулать. Ытти улшӑнусем ҫинчен сюжетра. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен сусӑр ачасене тата пӗчӗкренпех пӗрремӗш ушкӑнри инвалидсене пӑхнӑшӑн паракан пособи икӗ хут ӳсет. Ӗҫлемен ашшӗ-амӑшне е усрава илекене малашне 5500 вырӑнне 10 000 тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах сусӑрсене пӑхакан ытти ҫынсемшӗн пособи виҫи улшӑнмасть. Вӗсем унчченхи пекех 1200 тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Юр-вар сутассинче те ҫӗнӗ йӗрке вӑя кӗрет. Паянтан ӗне сӗтне ӳсен-тӑран ҫӑвӗллӗ продукцирен ҫӑмӑллӑнах уйӑрса илме пулать. Сентресем ҫинче вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑм пулмалла. Продукци савӑчӗ ҫинче те чӑн сӗтрен туса кӑларнине хыпарламалла. Ҫавӑн пекех Раҫҫейре туса кӑларакан е пирӗн ҫӗршыва илсе килекен атӑ-пушмака ятарлӑ паллӑпа тивӗҫтерме пуҫламалла. Ҫапла майпа туянакан пушмак ӑҫтан пулнине, ӑна хӑш предприяти мӗнрен тунине тата ытти хыпара тӗрӗслеме пултарать. Ҫакӑ контрафактлӑ тавара тупса палӑртма тата продукци пахалӑхне ӳстерме пулӑшмалла. Атӑ-пушмака ятарлӑ паллӑпа тивӗҫтермелли тапхӑр ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗччен пырать. Паянтан потребитель кредичӗн тата кивҫен илекенсен процент виҫи ҫирӗпленет. Малашне ставка талӑкне пӗр процентран ытлашши пулаймасть. Ҫапла майпа кредитӑн процент виҫине 365 процентран нумайрах тума юрамасть. Унсӑр пуҫне малашне пая кӗрсе хваттер туянма пулмасть. Ку тӗллевпе банкра эскроу шут уҫмалла. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫурт-йӗре хута ямасӑр ӑна тӑвакан компани укҫа-тенкӗне илеймест. Хваттер туянакан та строительство ӗҫӗ кал-кал пырать пулсан укҫине банкран тавӑраймасть. Утӑ уйӑхӗн юлашки кунӗнче Раҫҫейре ипотека каникулӗсем ҫинчен калакан саккун пурнӑҫа кӗрет. Унпа хваттер туянма кивҫен илнисем йывӑр лару-тӑрӑва лексен усӑ кураяҫҫӗ. Чи нумаййи ҫур ҫула вӗсен ипотека тӳлевне чакарма е каникул вӑхӑтӗнче пачах та кредит тӳлессинчен хӑтарма пултараҫҫӗ. Тӗп хулара пӗрремӗш хут Чӑваш Енре туса кӑларнӑ цифрӑллӑ электричество подстанцине кӑтартрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна Ҫӗпӗре ӑсатмалла. Ҫӗнӗлӗхӗн мӗнле паха енсем? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ку нефтьпе газ тытӑмӗнче ҫӗршывра хута янӑ пӗрремӗш цифра подстанцийӗ шутланать. Вӑл ыттисенчен ӗҫе пӗтӗмпех автоматизациленипе уйрӑлса тӑрать. Хальхи ҫыхӑну мелӗпе усӑ курса 400 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ диспетчер пунктӗнчен пӗтӗм ӗҫ-хӗле йӗркелесе пыма пулать. Подстанцие пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫарма май пур. Унсӑр пуҫне вӑл сивве лайӑх чӑтать. Ҫавӑнпа унпа ҫур ҫӗрте усӑ курма нимӗнле чӑрмав та ҫук. Ҫывӑх вӑхӑтра подстанцие Ямал тӑрӑхӗнчи газ кӑларакан вырӑна леҫме палӑртнӑ. Саккас шӑпах унтан килнӗ. Вӑл электроэнергипе тивӗҫтерсе тӑрӗ. Ҫӗнӗлӗхпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Пулса иртекен пур операци тӗп компьютерта курӑнать. Ӑслӑ хатӗр килекен информацие пуҫтарса хӑех мониторинг тӑвать. Ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех асӑрхама пулӑшать. Пӗр ӗҫ-пуҫ та программӑран пытарӑнса юлаймасть. Ҫавӑнпа та кунта ҫын кирлӗ те мар. Пысӑк калӑпӑшлӑ проекта пурнӑҫа кӗртме иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче тытӑннӑ. Ку енӗпе Шупашкарти икӗ предприятире ӑсчахсемпе инженерсем тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Енри электротехника кластерӗнче туса кӑларнӑ пӗрремӗш пӗрлӗхлӗ продукци. Унпа паян тесен паян усӑ курма пулать. Унта чикӗ леш енчи пӗр ҫӗршыв хатӗрӗ те ҫук. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен подстанцие пайӑн-пайӑн ҫурҫӗре куҫарса пӗтермелле. Ялан шӑнтӑракан вырӑна вӗсене вертолетпа ҫитерӗҫ. Каярах свайсем ҫине вырнаҫтарса пӗр конструкцие пӗрлештерӗҫ. Унта 50 градус таран сивӗ тӑнине пӑхмасӑр Чӑваш Енри завод 7 ҫул гаранти парать. Саккас тӑвакан та хатӗре ырланӑ. Ҫӗнӗлӗхе Ямал тӑрӑхӗнче 2020 ҫулта хута яма палӑртнӑ. Сӑмах май, газпа нефть тытӑмӗнчи предприяти пирӗн республикӑпа темиҫе ҫул тачӑ ҫыхӑну тытать. Тӗп хулари заводсем паха продукци кӑларнине пӗрре мар тӗнче шайӗнче ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов. Пирӗн ҫӗршывра паян хӗрӳ точкӑсенче пулнӑ ветерансен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетмен пулин те астӑвӑм кунне хутшӑнакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗ хыҫҫӑн кирек епле ҫапӑҫусенче ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланисене халалланӑ. Раҫҫейре тата унӑн тулашӗнче вӑрҫӑ хирӗҫӳсенче пулнисем 2009 ҫултанпа пӗрлештернӗ астӑвӑм кунне йӗркелесе пыраҫҫӗ. Афганистанра, Чечняра, Латинла Америкӑра, Азипе Африкӑра ҫӗршыв чысне хӳтӗлесе пуҫ хунисене асӑнасси паян йӑлара. Ҫар ҫыннисемпе пӗрле Шалти ӗҫсен министерствинче тата хӑрушсӑрлӑх службинче ӗҫленисем те хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫусенчи ветерансен кунне официаллӑ майпа ҫирӗплетмен пулин те ҫынсем асӑну палӑкӗсем патӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап реформи пуҫланнӑранпа 9 уйӑх ҫитрӗ. Ҫавна май ялта пурӑнакансем те кашни уйӑхрах квитанци тӑрӑх ҫын пуҫне 70 тенкӗ ытла тӳлесе пыраҫҫӗ. Анчах та ҫӳп-ҫап контейнерӗсене чылай ҫӗрте кирлӗ чухлӗ халӗ те вырнаҫтарман. Ҫӳп-ҫап илсе тухассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑна контейнерсем вырнаҫтармалли 152 хушма лаптӑк хатӗрлемелле пулнӑ. Анчах та ҫак ӗҫ майӗпен пулса пырать. Хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗнче ӑпӑр-тапӑр пухмалли вырӑнсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитермен. Вӗсенче контейнерсем ҫуккипе ҫынсем халӗ те унчченхилле хуҫалӑхра пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа ятарлӑ машинӑна тиесе яраҫҫӗ е миххе тултарса нумай пулмас хатӗрленӗ лаптӑксене кайса лартаҫҫӗ. Алӑпа михӗпе ҫавӑнта кӗпер вӗтне кунта та пур контейнер лартмалли вырӑн туса панӑ. Ҫав вӑхӑтрах укҫине квитанци тӑрӑх сахал мар тӳлемелле. Каждый уйӑхра 76 тенкӗ килет, каждыйнчех тӳлесе тӑнӑ. Эп тӳлемес лично, эп тӳлемес. Мӗншӗн контейнер ҫуккипе? И контейнер ҫуккӑ, и укҫи та ҫуккӑ, ничего ҫуккӑ. Паллах, саккунпа килӗшӳллӗн пулмалли ҫӑмӑллӑхсем ҫук чух хӑшӗ-пӗри квитанци ҫине ҫаврӑнса та пӑхмасть. Ялсенчи йӗркесӗрлӗхе хирӗҫ район прокуратури кӗрешме пуҫланӑ. Тӗрӗслеме пуҫларӑмӑр ҫуркунне. Районти кашни ял тӑрӑхӗнче йӗркене пӑхӑнманнине асӑрхарӑмӑр. Ҫийӗнчех мер йышӑнтӑмӑр. Поселенисене представлени ҫырса суда заявленисем панӑ. Ҫур ҫул иртиччен ялсенче ҫак ыйтӑва татса памалла. Атнар ялӗнче ҫӳп-ҫап пӑрахмалли 25 лаптӑк тума палӑртнӑ. Халӗ ҫак ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсене контейнер вырнаҫтармалли кӑна юлать. Чылай ҫӗрте ҫӑмӑллӑх куҫ умӗнчех. Малтан мӗнле пулнипе танлаштараймӑн теҫҫӗ. Квитанци килнӗ пулсассӑн та мусорне килте тытса тӑмалла пулнӑ. Машина уйӑхра 2 хут кӑна килнӗ пулнӑ. Халӗ вара контейнерсем лартнӑ хыҫҫӑн мусорне любой кун ӗҫе тухнӑ чухне те пӑрахса хӑварма пулать. Хуҫалӑхри ӑпӑр-тапӑра пӑрахмалли контейнерсене ял тӑрӑхӗн администрацийӗ кирлӗ чухлӗ ҫурла уйӑхӗ тӗлне вырнаҫтарма шантарать. Ҫакӑ паллах укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем ял тӑрӑхӗшӗн 770 пин тенке кайса лараҫҫӗ. Прокуратура ҫак ӗҫе явапларӗ пулсан эпир контейнерсене лартса пӗтеретпӗрех, контейнер ящикӗсене лартса паратпӑр халӑха валли. Кашни эрнерех вара контейнерсенчи ҫӳп-ҫапа илсе тухма пуҫлаҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев. Тӗп хулари Мускав ҫыранлӑхӗнче Атӑл ҫинчи лекторий уҫӑлчӗ. Вӑл ҫӑвӗпех ӗҫлӗ, кӑсӑклӑ, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене хумхантаракан ыйтусене хускатакан лекцисем кашни кӗҫнерни кун 18 сехетре пуҫланӗҫ. Пӗрремӗш тӗл пулура Шупашкарти 5-мӗш гимнази директорӗ Инна Исаева лекци вуларӗ. Вӑл пуҫтарӑннисене паянхи ачасемпе аслисен хутшӑнӑвӗсем пирки каласа кӑтартрӗ. Кӗҫӗннисенчен ашшӗ-амӑшӗ мӗн вӗренме пултарать тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва хускатрӗ лектор. Пуҫтарӑннисем те кӑсӑклӑ калаҫӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫитес лекцие йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти аслӑ шкулсен ертӳҫисене явӑҫтарасшӑн. Тӗл пулусенче вара тӗрлӗ ыйтусем хускатасшӑн. Тепӗр кӗҫнерни кун вара ытти ыйтусене сӳтсе явӑпӑр. Тӗслӗхрен, ҫамрӑксене мӗн кӑлхантарать? Ватӑ ҫынсене мӗн кирлӗ? Хӑтлӑх кирлӗ, симӗс картиш кирлӗ. Ҫавӑн пек тӗл пулусенче, паянхи пек тӗл пулусенче ҫакӑн пек ыйтусене эпир сӳтсе явӑпӑр малашне те. Атӑл ҫинчи лекторие кашниех хутшӑнма пултарать. Халӑх йышпа пуҫтарӑнсан сӳтсе явмалли те ытларах, кӑсӑклӑрах пулӗ тесе калаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Регионсенче спортпа туризма аталантарас ыйтӑва Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ку тытӑмсене ҫӗнӗ шая ҫӗклеме Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫу уйӑхӗнчи указӗнче тӗллев лартнӑ. Ҫакна пурнӑҫласа ҫитес ҫулсенче пӗтӗмпе 28 миллион ҫынна спорта явӑҫтармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен ку тӗлӗшпе ырӑ тӗслӗх шутланать. Мӗнпур халӑхӑн 45-е яхӑн проценчӗ спортпа туслӑ. Республикӑра тӑтӑшах уҫӑ алӑк кунӗсем, тӗрлӗ эстафетӑпа ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Унта пӗчӗккисем те, аслисем те хастар хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ спорт объекчӗсемпе физкультура комплексӗсенче ҫынсене килсе ҫӳреме нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Вӗсене ҫӗкленӗ чухне шӑпах ҫакна шута илмелле. Ҫавӑн пекех ларура физкультурӑпа спорт тытӑмне укҫа-тенкӗпе пулӑшас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Регион ертӳҫисем муниципалитетсенче спорт федерацийӗсем, клубӗсем йӗркелеме, предприятисенче вара спартакиадӑсем ирттерессине йӑлана кӗртме сӗнчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑк специалистсене яла явӑҫтарас ыйтӑва та ҫӗклерӗ. Земство учителӗ программӑна анлӑрах сарса 1 миллион тенкӗ физкультура учителӗсене те парсан аван пулмалла терӗ. Сӗнӳсене Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухакан пултаруллӑ ҫамрӑксемпе паллаштарӑпӑр. Ҫавӑн пекех ҫӑлавҫӑсен пулас ӑмӑртӑвӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Организации требуется мебельщик с опытом работы и дизайнер мебели. Заработная плата своевременная. Телефон 37 30 68. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Заработная плата 2000 рублей. Смена. Телефон 8 937 379 02 90. Забери бесплатно масло для волос Magic Oil на островах красоты Леката Professional. Агровыставка «День поля в Татарстане» со 2 по 4 июля. Более 150 поставщиков сельхозтехники, оборудования, кормов, удобрений. «День поля в Татарстане». К нам скорее приходите! Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе Волга-Сити на улице Афанасьева. Звоните 277 558. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. ССК Чебоксарский предлагает железобетонные изделия всех видов. Телефон 506 304. Новая фотостудия «Фотограф». Принимаем заказы на работу фотографов на вашей свадьбе. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф». Ваши лучшие воспоминания. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫе хӑватлӑ техника ҫӑмӑллатнӑ май лаша шучӗ чакса пырать. Иртнӗ пилӗк ҫулта кӑна Чӑваш Енре 2800 пуҫ урхамах сахалланнӑ. Республикӑра халӗ миҫе лаша тата вӗсене ӑҫта ӗрчетеҫҫӗ? Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Етӗрне районӗнчи ӑратлӑ лаша ӗрчетекен Чапаев ячӗллӗ хуҫалӑхра утмӑл урхамах пурӑнать. Вӑл шутра хӑмлакан кӗсре 34 пуҫ. Ытти тихасемпе ӑйӑрсем. Вӗсене валли хуҫалӑхра 100 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. Утсем кунта хӑйсене ҫӑтмахри пек туяҫҫӗ. Кӗтӳ ир пуҫласа каҫчен уҫӑ сывлӑшра рехетленет. Хуҫалӑхри лашасем пурте алла хӑнӑхнӑ. Вӗсен евӗнӗсене те хывмаҫҫӗ. Сахӑр татӑкӗшӗн е конфетшӑн тем тума та хатӗр. Мӗнле сире улӑхра кала-ха? Чӗлхесӗр янаварсем ирӗкре хӑйсемпе хӑйсем хуҫа. Шыв ӗҫес килсен тапӑра кайса килеҫҫӗ, курӑк ҫиес тесен уя тухаҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра лашасем хӑтлӑ витесенче ыр кураҫҫӗ. Ҫуммӑнах 800 метр тӑршшӗ чупса ӑмӑртмалли ҫул хатӗрленӗ. Ҫапла майпа хуҫалӑх юланутпа чупакан лашасем хатӗрлет. Тӗнче шайӗнчи тупӑшусенче ҫӗнтернӗ ӑратлӑ ӑйӑрсемпе кӗсресен вӑрлӑхне тата тихасене Америка, Франци, Швеци, Финляндипе Германи ҫӗршывӗсенчен илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑнпах кунти рысаксем акатуйсенче ҫӗнтереҫҫӗ, Мускаври куравсене хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршыври кӑна мар, ют ҫӗршывсенчи ипподромсенче те пӗрремӗш вырӑнсем илсе тӑраҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫак хуҫалӑха сыхласа хӑварни, ӗҫ вырӑнӗсене сыхласа хӑварни питӗ тӗрӗс, паха тесе шутлатпӑр эпир. Чӑваш Енре кӑҫал 4900 лаша шута илнӗ. Ытларах пайне, паллах, уйрӑм хуҫалӑхсенче усраҫҫӗ. Витесем, шел пулин те, урхамахран пушанса пыраҫҫӗ. Пирӗн республикӑра лаша сӗт суса илессишӗн кумыс тепӗринде нихҫан та ӗрчетмен. Какай туса илес тесе лаша нихҫан та ӗрчетмен. Ялан лашасене усӑ курнӑ хуҫалӑхра, килти хуҫалӑхра или пысӑк хуҫалӑхсенче тӗрлӗ ӗҫсем тума. Ҫавӑн пекех ӑмӑртусенче ӑмӑртнӑ вӗсем ялан. Мӗн каласа хӑварас килет, ҫак ӑратлӑ лашасене хӗл каҫарнӑшӑн кашни ҫул 4000 ытларах тенкӗ укҫа патшалӑх уйӑрса парать. И унсӑр пуҫне лаша ҫак ӑратлӑ ытти хуҫалӑхсенчен илсен, енчен те ку ют ҫӗршывран илсе килнӗ лаша пулмасан те 15 000 тенкӗне яхӑн тоже патшалӑх тавӑрса парать паянхи кун. Ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх министерствинче тепӗр ыйту пӑхса тухма палӑртнӑ. Ӑратлӑ лаша вӑрлӑхӗ туянакана тиха пулсан укҫан 70 процентне патшалӑхран тавӑрса памалла тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех ӑратлӑ урхамах туянмашкӑн 23 пин те 600 тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Чӑваш патшалӑх университечӗн чи лайӑх ҫӗр студентне диплом илес умӗн пӗрле пуҫтарчӗҫ. Ҫамрӑксене аслӑ шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ ятпа вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ саламларӗҫ, хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент. Александра Харитонова тӗрлӗ конференципе семинар ҫӗнтерӳҫи. Мӗн пӗчӗкрен вӑл хӑйӗн пурнӑҫне сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑнтарма ӑнтӑлнӑ. Тинех унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланать. 11 класс ылтӑн медальпе пӗтерсен пӗр иккӗленмесӗр Александра Чӑваш патшалӑх университетне медицина факультетне ҫул тытнӑ. Кунта Вӑрнар хӗрӗ ултӑ ҫул ӑс пухнӑ. Ултӑ ҫул ман валли иртсе питӗ хӑвӑрт медицина факультетӗнче. Ӗнер анчах килнӗ пек туйӑнать мана. Эпӗ медицина факультетӗнче вӗреннӗ. Унта питӗ йывӑр вӗренме, анчах та манӑн лайӑх преподавательсем пулнӑ тата лайӑх туссем группӑра. Эпӗ тухтӑр пулатӑп, манӑн ҫынсене сиплес килет. Александрӑпа пӗрле университетран кӑҫал 4000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи пултаруллӑ ҫӗр студента акт залӗнче саламларӗҫ. Ҫак каччӑсемпе хӗрсем тӑватӑ ҫул лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ. Республикӑри тата Раҫҫей шайӗнчи конференцисемпе конкурссенче ҫӗнтернӗ, тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Университетпа хула пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ. Ҫак саманта хӗрсемпе каччӑсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халӗ вӗсем, паллах, савӑнаҫҫӗ те, хумханаҫҫӗ те. Алла диплом илнипе пӗрлех вӗсен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Студентсем вӗренӳ ҫулӗсене ӑшӑ сӑмахпа аса илчӗҫ. Ҫамрӑксен университетпа, вӗрентекенсемпе тата тус-юлташӗсемпе уйрӑлас та килмест. Ҫак хаваслӑ тапхӑр яланлӑха вӗсен асӗнче юлӗ. Эпӗ юридици факультетӗнче вӗреннӗ. Эпӗ вӗреннӗ тӑватӑ ҫул. Чӑваш патшалӑх университетне эпӗ килтӗм. Канаш шкулне пӗтерсен мана кунта питӗ килӗшет. Ҫак университета питӗ уже юрататӑп. Группа питӗ тӑванлӑ пулнӑ, мӗнле каламалла. Юлташсем кунта нумай ҫапла йывӑр пулнӑ. Вӗсем пулӑшнӑ мана. Эсир манпа килӗшетӗр пуль? Университетра вӗренни вӑл хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ. Пурнӑҫ кӑшта пире панӑ нумай ҫул. Ҫул малалла утма. Ҫак панӑ ҫулшӑн ман тавсӑма калас килет Чӑваш патшалӑх университечӗн ертӳҫине Александров Андрей Юрьевича, мӗншӗн тесен эсир пӗтӗмпех пире пулӑшатӑр. Университет пӗтерекенсене правительство председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Хӑй те кунта ӑс пухнӑскер ҫамрӑксене килӗшекен ӗҫ тупма, лайӑх специалистсем пулма сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех уявра хӗрсемпе каччӑсем Пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнчӗҫ. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем вӑхӑт капсулине хатӗрлерӗҫ. Унта вӗсем мӗнле сӗнӳсем ҫырнине тепӗр вунӑ ҫултан кӑна пӗлме пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров. Чӑваш Енри шкул пӗтерекенсем вара «Твой ход» акцие хутшӑнчӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене професси суйлама пулӑшасси тата тӗрлӗ кӑсӑклӑ проектпа паллаштарасси. Яш-кӗрӗме республикӑри паллӑ ҫынсем хавхалантарчӗҫ. Шупашкарта шкул пӗтерекенсемпе хула администрацийӗн ҫамрӑксен тата обществӑлла аталану пайӗн пуҫлӑхӗ Станислав Станислав Трофимов тӗл пулчӗ. Вӑл уйрӑмах волонтер ӗҫӗ тата унта хутшӑнни кулленхи пурнӑҫра мӗнле пулӑшни пирки каласа кӑтартрӗ. Акцие Раҫҫей ҫамрӑкӗсен ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем йӗркеленӗ. Ӑна тӗрлӗ лаптӑкра ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Твой ход порталта вӗренсе тухакансен сӑнӳкерчӗкӗсене тата видео пуҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне Россия страна возможностей сайтра яшсемпе хӗрсене хӑйсен пуласлӑхне ҫыру ҫырма сӗнеҫҫӗ. Социаллӑ тытӑмра та кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ чылай йӗркеленӗ. Ҫулталӑкри вӗренсе тухакан тата Тавах учитель хэштегсене усӑ курса шкул пурнӑҫӗ пирки каласа пама тата юратнӑ вӗрентекенсене тав тума чӗнеҫҫӗ. Шкул мана мӗн панӑ? Вӑл мана питӗ нумай тус-юлташсене парнеленӗ. Ҫавсене тав каласшӑн. Вӗсем чӑнах та вӗсемпе пӗрле яланах лайӑх пулнӑ. Вӗсемпе лайӑх канмалли вӑхӑтсем пулнӑ, йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ. Тав каласшӑн хам юратнӑ вӗрентекенсене. Вӗсем мана чӑнах та пулӑшнӑ. Йывӑр вӑхӑт пулнӑ чухне пӗрле пулнӑ. Тӗп хулара ҫак эрнере ҫӑлавҫӑсен регионсем хушшинчи ӑмӑртӑв иртет. Ушкӑнсем хӑйсен ирӗкӗпе пушара хирӗҫ кӗрешекенсен тӗп канашӗн кубокӗшӗн вӑй виҫӗҫ. Тупӑшу темиҫе куна пырать. Турнира Атӑлҫи тата тӗп федераци округӗсенчи 11 команда хутшӑнать. Шупашкара спортсменсем Тутарстан, Мордва, Мари, Удмурт республикисенчен, ҫавӑн пекех Чулхула, Иваново, Киров, Пенза, Самар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен килӗҫ. Тӗп хулана ку спорт енӗпе чи вӑйлисем пуҫтарӑнӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем. Вӗсем тӑватӑ дисциплинӑра тупӑшӗҫ. Ҫӗр метра чӑрмавсемпе чупасси, темиҫе хута пусмапа хӑпарасси, эстафета тата пушар сӳнтерес ӑсталӑх. Ӑмӑртусем Олимп стадионӗнче иртеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ыран тӑхӑр сехетре уҫӑлаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслакан уяв ҫитес эрнекун пулӗ. Юлашкинчен ҫанталӑк пирки ун хыҫҫӑн сире шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем тавра йӗркеленӗ калаҫӑва пӑхма сӗнетпӗр. Студи хӑни пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн патшалӑх инспекторӗ Герман Майков.